Bienveni dan nou trwaziem edision Beyond the Degree Podcast. Nou pe akeyir ankor enn fwa Misie le Minis Dokter Kaviraj Sukon. Bienveni. Bonzour. Pou koumanse, Misie le Minis, ki ou ena pou dir sa zelev ki pe dir ou ki li pa kone ki etid li pou fer, alor ki tou dimoun otour li fini kone ki filier li pou pran? Eski se enn problem, ou panse? Biensir ke non. Mo konn inpe dimoun ki dir ki zot konn tou, me malerezman, kan ou gete, zot pa kone. Alor, sa program zordi la, se enn oportinite pou nou kapav partaz avek tou dimoun. Pa selman sa zenn ki pe rod enn plas dan liniversite la, me osi sa profesionel ki pe pans pou sanz karyer. E sirtou bann paran. Alor, parski boukou paran vinn get mwa pou dir koumsa, be ed li, ed so zanfan swazir enn kour. Se akoz de sa, nou dir, be anou fer sa program la pou nou kapav koz enn kout, diskit enn kout, kouma nou kapav swazir enn kour. E mo kapav dir ou ki ena boukou, boukou, boukou de resers ki'nn fer, ki explike ki nou pa nek swazir enn kour. Nou pa nek al swazir enn karyer. Nou bizin planifie li. Si ou get, par exanp, Labank Mondial inn fer bann rapor lor la, pou dir ki linportans ena pou ki nou swazir enn karyer bien, nou planifie li korekteman. Ou pou gagn bann rapor UNESCO ki pe paret lor lekran, ki osi pe vinn dir ou koumsa, wi, li tre inportan ki ou planifie ou karyer korekteman. Enn swa de enn size zordi, enn swa de enn karyer zordi, li pou inflians ou lavi. Ena enn realite ki fode pa nou ignore. Boukou paran, parfwa zot anvi zot zanfan fer bann etid baze lor komie saler li kapav gagne pli tar. Donk, ou pa panse ki li toutafe normal dan sa kontex internasional kot tou pri pe monte partou, ki enn paran anvi sa pou so zanfan? Non, biensir, larzan inportan. Me selman, fode pa ki larzan vinn priorite. Li inportan ki larzan, li enn eleman inportan dan le swa, me selman seki pli inportan. Si ou get, par exanp, OCDE, bann rapor ki'nn fer, ou ena konpagni ki nou apel Indeed, li osi, zot inn fer bann letid pou dir koumsa, premie eleman inportan, se gete si pa ou kontan sa filier la, ou kontan sa size la. Eski vremem ou kapav adapte ou demin? Alor, akoz de sa ki mo dir bann zenn, avan zot swazir enn karyer, al gete ki travay, ki sa bann travay la, sa bann dimoun la fer. E gete si pa oumem ou kapav fer sa travay la. E sirtou, eski ou pou kontan fer sa travay la? Alor, wi, larzan inportan, swazir enn karyer kot ou pou kontan e anmemtan ou pou gagn larzan. Sa se meyer konsey ki nou kapav done. Zordi zour, Minister, si mo pa swazir enn kour ki pa relie avek AI, eski mo pe met momem a risk lor fitir marse travay? Bon, mo kapav dir ou ki, wi, enn parti travay zot a risk. Mwa, mo dir ou koumsa, lontan, kan ou ti pe al dan enn gran konferans, ou pe trouve par deryer, ti ena bann interpret. Zordi, ou nepli trouv zot, kifer? Zot inn perdi zot job. Kifer zot inn perdi zot job? Parski kan ou al dan sa bann konferans la, ou pou gagn enn AI app, ou nek scan li, ou met ou earphone, ou kapav gagn tradiksion la dan plizier lang ki ou pa ti pe gagne avan. Alor wi, AI pou definitivman ena enn linpak lor travay. Ena boukou letid inn fer, nou pou partaz sa bann rapor la avek ou lor lekran, ki vinn dir ou ki, vwala, ena inpe bann travay ki plis a risk ki lezot. Par exanp, kontabilite, se enn kot li plis a risk. Nou ena enn deziem, par exanp, ena lezot bann job kouma sikolog, kouma bann medsin spesialize, zot job mwin a risk. Alor, wi, AI pe inflians nou. Par exanp, enn medsin ki pe fer enn operasion zordi, li kapav trouv enn robo dan lasal operasion. Li bizin kapav konpran kouma zer sa robo la e kouma li kapav ed li fer operasion. Me rapel bien enn zafer. Zordi, ou kapav servi lintelizans artifisiel, par exanp, pou ekrir enn poem dan 30 segonn. Li posib. Me lintelizans artifisiel pa pou kapav trap lame ou granmer kan li dan lapenn, kan li dan lopital, koz ar li, donn li sa rekonfor la. Alor, lintelizans artifisiel, vreman, li pou inportan. Dayer, mo kapav dir ou, ena bann rapor ki'nn fer par le World Economic Forum, ki vinn dir ou, pou ena 92 milion job ki pou apele a disparet. Me anmemtan, li vinn dir ou koumsa, pou ena 170 milion nouvo job ki pou kree. Alor, imazinn ou la, deza la, si ou fer enn ti kont, ou pou gagn 78 milion job adisionel. Alor, ki nou bizin fer? Se prepar nou bann zenn, prepar nou bann profesionel pou sa bann job la. Alor, pa pou ena mwins job, pou ena plis job. Me selman, natir sa bann job la pou diferan. Zisteman, Misie le Minis, ki bann diferan etap enn zenn bizin swiv avan li swazir so kour? Tre inportan. E la, se sa ki mo kontan dir tou bann paran, tou bann etidian, tou bann profesionel, kan mo dir koumsa, bizin planifie zot karyer, se sa ki mo anvi dir zot. Premie etap, pran enn tes sikometrik. Li gratwi. La, mo kapav partaz avek ou la, bann tes sikometrik ki gratwi. Ki li fer sa? Li vinn dir ou ki ou fors, ou febles ete. Alor, li inportan ki ou konpran ki bann job ki pou pli adapte avek ou. E oubien ki bann kiksoz ki ou kapav fer mie dan ou lavi. Alor, sa bann tes sikometrik, pa pran enn sel, mwa mo konsey ou pran enn, de, e lerla, sa rapor ki bannla zenere la, bannla pou donn ou deza ou bann fors, ou bann febles ki pou permet ou fer enn swa eklere. Deziem etap, se al get enn kout sa job ki ou anvi fer la, ki zot pe fer, ki vremem demann zot a fer sur le lieu de travail. Kiler, kiler zot bizin travay. Ki bann kalite travay zot bizin fer. E la isi, ena boukou bann sit ki disponib gratwitman. Ou kapav ale, al gete, par exanp, enn inzenier mekanik, ki li fer, ki kalite travay pe demann li fer. Al get video la. Alor, deziem etap, premie etap, se pran enn tes sikometrik, enn ou de tes sikometrik. Deziem, se al get bann video la. E trwaziem, fer enn swa de kat ou sink kour ki ou kapav swiv, ki permet ou al fer sa travay ki ou pe rode la. Dayer, kan ou fer enn tes sikometrik, boukou dan zot, deza dan zot rapor, fini dir ou ki kalite kour ou bizin fer. Alor, mwa, mo ti pou dir, vwala. Fer enn swa de kat ou sink kour ki ena, e ki pou permet ou, kan ou konplet kour la, gagn sa travay ki ou pe anvi fer la. E apre sa, kouma nou koz AI, lintelizans artifisiel, get enn kout, tansion, seki ou pe anvi fer konport de risk a disparet avek AI. Alor, sa etap la tre inportan. Apre sa, seki inportan, mwa, mo ti pou dir ou, al lor bann platform kouma Coursera, edX, ou pou gagn boukou, boukou bann sit parey, al swiv bann kour, enn tipe bann kour an avans. Zot gratwi. Par exanp, ou kapav al lor Coursera, ou anvi etidie data science, ou kapav trouv enn kour lor data science. Ok. Alor, al get enn kout. al lor sa bann platform la. Pran enn de bann kour e gete si pa vremem se enn kiksoz ki ou anvi etidie. Alor, la, sa bann etap la, se bann etap ki mwa mo panse tre, tre inportan pou kapav vinn avek enn swa de bann size ki ou anvi etidie a liniversite, oubien enn karyer ki ou anvi ena, dan enn fason tre eklere. Misie, boukou paran ouswa mem boukou zelev finn demann ou sa, eski mo bizin aprann dan Moris ouswa mo bizin al aprann deor? Bon kestion. Alor, kouma ou kone, depi lane dernier ki nou la, nou inn sign boukou bann akor. Par exanp, nou inn sign enn akor avek Angleter, le QEA d'Angleterre, nou inn sign avek le HCAES de France, kan le prezidan Macron ti la. E la, resaman, nou inn sign avek Lenn, le UGC de Lenn, pou kapav asire ki nou bann kalifikasion zot rekoni. Dayer, mo kapav dir ou, 30 an ki mo'nn pase dan sa sekter la, kan nou bann etidian al aletranze, par exanp, li fer so degre isi, li al fer so metriz aletranze, li pa gagn okenn problem. An Angleter, Lostrali, alor, pena okenn problem. Nou osi ena bann dimoun ki al Kanada, pe migre ver Kanada, alor la isi, ou trouve ki bann la kapav servi zot kalifikasion. Alor, sa depann larzan ki ou ena. Mwa, mo konsey bann dimoun, zot kapav fer zot premie degre isi. Apre sa, si zot anvi, zot kapav fer zot metriz isi osi, oubien zot al fer li aletranze. Alor, ki ou aprann isi, oubien alexteryer, le Higher Education Commission, li, li la pou veye ki nou bann kalifikasion, zot o norm internasional. La, enn konsey ki mo pou donn boukou bann zenn ki anvi etidie medsinn. Zot bizin ena omwin 21 pwin o nivo de la HSC pou zot kapav antam enn letid an medsinn. Sinon, kan zot pou retourne, zot pa pou kapav pratike. Se enn lalwa de Medical Council de Maurice. Alor, li inportan ki kan nou pe deside, nou pran tou sa an kont. Minister, ki arive si apre mo dekouver ki mo'nn al mal swazir mo letid? Eski li tro tar pou mwa? Ou pa pou premie dimoun, mo kapav dir ou. Mo konn boukou bann dimoun, par exanp, inn koumanse kouma medsin, me zordi zot pe fer biznes. Alor, ena dimoun ki'nn koumans fer arsitektir, me zordi zot pe fer lamizik. Alor, ou pa premie dimoun. Se akoz de sa ki mo'nn dir o depar ke sa program ki nou pe fer la, se pa zis pou bann zenn, se osi pou bann dimoun ki anvi sanz zot filier, zot karyer. Alor, pena sa kiksoz ki nou dir, si ou'nn fer enn swa de enn size, se pou lavi. Non. Enn degre, li ouver laport. Me sa bann konpetans ki ou gagne la, samem lakle la, sa. Zoliman di, Minister. Avan nou fini, ki ou anvi dir a bann paran ki inkie kan zot zanfan dir zot ki zot anvi etidie lar, lafilozofi, oubien mem lamizik? Zot zanfan pe fer enn bon swa. Parski zordi, si ou trouv bann anplwayer, dayer pou trouv bann rapor ki nou pe donn ou, kapav al lir li, bann anplwayer pe rod bann dimoun ki kreatif, ki kapav fer, ki kapav inove. Alor, wi, se enn kiksoz ki pou an demann. Mo kapav dir ou ki lakreativite, ou kapav zordi, par exanp, gagn labank ki pe rod enn dimoun ki inove, ki pans diferaman, pou li kapav fer so biznes roule. Alor wi, nou pa kapav, fode pa ou anpes enn zanfan fer sa. E enn mo de lafin, Minister? A tou bann zenn ki pe ekout nou, ki pe al swazir enn kour, ki pe rod enn plas dan liniversite, oubien enn profesionel ki pe anvi fer kiksoz diferan, mo dir zot planifie zot karyer, zot swa korekteman. Swiv sa bann etap ki nou'nn dir la. Konsilte bann exper afin ki zot swa li enn swa eklere. A bann paran, les mo dir zot, anou ekout bann zenn, anou fer enn swa avek tout imilite. Parski sa swa ki ou pe fer zordi la, li pa zis inflians lavenir ou zanfan, me lavenir sa pei la. Investisman dan ledikasion, se samem pli gran investisman ou kapav fer. Alor, fer li bien. Mersi. Vwala, ser internot, mersi ou finn swiv nou podcast. Res konekte pou nou prosin epizod.